Bien, para realizar la auscultación, en este caso el primer ruido cardíaco, el primer ruido viene a ser el cierre de las válvulas tanto mitral como viene a ser la tricúspide en los siguientes focos, en el foco de la tricúspide y en el foco de la mitral. El segundo ruido que vamos a encontrar viene a ser por el cierre de las válvulas tanto aórticas como lo que viene a ser la pulmonar. Vamos a encontrar también lo que es dos ruidos cardíacos más. El tercer ruido cardíaco que viene a ser patológico y a la vez fisiológico en lo que viene a ser los niños o embarazadas. Esto es debido el ruido viene al llenado, lo que viene a ser ventricular. El cuarto ruido cardíaco, que si es patológico, se da por la eyección rápida de las aurículas. Bien, vamos a encontrar 4 puntos de auscultación. En este caso vamos a tener lo que es el primer foco, el foco aórtico, que está ubicado en el segundo espacio intercostal, en lo que viene a ser la segunda línea paraesternal del lado derecho. El segundo foco de auscultación tenemos el pulmonar, que se encuentra igual localizado en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, juntamente con la línea paraesternal del lado izquierdo. Tercer foco de auscultación, que vamos a encontrar el tricúspide. El tricúspide se encuentra ubicado en el cuarto espacio intercostal, igual ubicado en la línea paraesternal del lado izquierdo. El cuarto foco de auscultación lo vamos a encontrar en lo que viene a ser el mitral. El mitral está encontrado en el quinto espacio intercostal.